here. Amen. Okay. Amen. Praise God. Welkom iedereen naar onze Bijbelstudie vanavond. Bienvenidos a todos al estudio bíblico de esta noche. Halleluja. Maak je Bijbel open naar Lucas hoofdstuk 11. Inmediatamente abra su Biblia y vamos al libro de Lucas 11. Lucas hoofdstuk 11, vers 1 tot en met 4. Y los versículos son del 1 al 4. Amén. Amen. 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 Praise God. Lucas hoofdstuk 11, vers 1. En het geschiedde toen hij een zeker plaats was biddende, als hij ophield, dat een van zijn discipelen tot hem zeide: Heer, leer ons bidden, gelijk ook Johannes zijn discipelen geleerd heeft. Amén. Dice así: Aconteció que estaba Jesús orando en un lugar y cuando terminó uno de sus discípulos le dijo: Señor, enséñanos a orar, como también Juan enseñó a sus discípulos. Vers 2. En hij zeide tot hen: Wanneer gij bidt, zo zegt: Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden gelijk in de hemel, also op de aarde. Y les dijo: Cuando oréis, decid: Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga tu reino, hágase tu voluntad como en el cielo, así también en la tierra. Vers 3. Geef ons elke dag ons dagelijks brood. Y el versículo 3: El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy. Vers 4. En vergeef ons onze zonden, want ook wij vergeven ook en iegelijk die ons schuldig is. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Y el 4 dice: Y perdónanos nuestros pecados, porque también nosotros perdonamos a todos los que nos deben. Y no nos metas en tentación, mas líbranos del mal. Amén. Amen. De Bijbelstudie Amén. vanavond is over gebed, praise God. El estudio bíblico de esta noche es sobre la oración. Gloria a Dios. Amen. Gebed. Amén. Oración. Amen. Dit is een onderwerp dat veel mensen niet begrijpen. Este es un tema que muchas personas no entienden, hermanos. Amen. De reden hiervoor is dat veel predikanten er niet over onderwijzen. Y la razón, es, entre otras, es porque muchos predicantes no enseñan sobre esto. Als ik terugkijk op mijn tijd als christen, Si yo miro atrás a mi tiempo como cristiano, kan ik eerlijk zeggen dat ik nauwelijks onderwijs over gebed heb ontvangen. puedo decirle que yo apenas recibí enseñanzas sobre el tema de la oración. Er wordt af en toe over gesproken, Se hablaba una que otra vez sobre esto, maar niet genoeg. pero no era suficiente. Ik weet niet waarom. Y no, la verdad no sé por qué. Misschien omdat de meeste predikanten denken dat het zo makkelijk is om te doen. Quizá la razón es porque quizás muchos predicadores piensan que esto es simplemente que se hace muy fácil. Het is makkelijk om te doen. Y en realidad orar es algo fácil de hacer. Maar het probleem is dat veel mensen niet weten hoe zij moeten bidden. Pero el problema, hermanos, es que muchas personas no saben en realidad cómo deben de orar. En omdat zij niet weten hoe zij moeten bidden, bidden ze niet. Y como estas personas no saben cómo deben orar, entonces mejor no oran. Nou, ik heb in mijn eindjaarsboodschap gezegd. Y yo en un mensaje en un tiempo lo dije, Dat een van de dingen in mijn leven die uit balans is geraakt, is mijn gebedsleven. y que dije que una de las cosas que fue tocada, digamos, o golpeada en mi vida espiritual fue mi vida de oración. Nu dat ik ben met pensioen gegaan, Ahora que me encuentro pensionado, mijn leven is veranderd en mijn gebedsleven is uit balans geraakt. out balance, Ja, uit Okay. balans geraakt. Ja. mi vida ha cambiado también y también mi tiempo de oración el balance ahora es diferente. Amen. Zie, ik geloof dat wij allemaal dagelijks moeten bidden. Porque yo sí creo que todos y cada uno de nosotros debemos diariamente orar. En ik geloof het formaat die Jezus aan zijn discipelen gaf,
in Lucas 11 en in Matthäus 6 Y yo creo que el formato que el Señor le estaba dando a sus discípulos en Lucas 11 y Mateo 6 is voor dagelijks gebed. es para una oración diaria. Een van de dingen die ik niet begreep toen ik een christen word. En Christus wat? Ja, een van de dingen die ik niet begreep toen ik een christen werd. Sorry. Okay. Una de las cosas que yo no entendí cuando yo me convertí al Señor Was dat er verschillende soorten gebeden kunnen worden gedaan. es de que se podían hacer muchos tipos de diferentes de oración. Wanneer ik mijn dagelijks gebed deed, Cuando yo empecé a hacer mi oración diaria, dacht ik dat ik alle verschillende gebeden tegelijk moest bidden. yo pensaba que podía orar usando todo tipo de maneras de oración. Het werd te veel voor mij en ik bad den minder. Y entonces esto se me hizo como que se fue mucho para mí y empecé a orar menos. Nou, mag ik de verschillende soorten gebed noemen die gedaan kunnen worden? Yo quiero orar ese diferentes tipos de oraciones que se pueden hacer. Amen. Wij bidden over ons eten. Por ejemplo, oramos sobre nuestros alimentos. Wij bidden voor de zieken. Oramos por los enfermos. Wij bidden voor een veilige reis. Y también oramos por un viaje. En wij bidden voor verschillende noden. Por diferentes necesidades. En dan is er voorbidden. Voorbeden. Voorbeden. Y eso es por lo que oramos. Intercession. Intercession. La intención por la que oramos. Yeah. Amen. Praise God. Amen. Amen. Voorbeden is wanneer u voor iemand anders bidt en ook wanneer de Heilige Geest voorbeden doet voor u. Y cuando oramos es como esa intención de eso que el Espíritu Santo está haciendo en usted. Amén. Amen. Wanneer u in de Heilige Geest bidt, porque cuando tú oras en el Espíritu Santo, dan bidt de Geest vaak voor u en voor anderen. A menudo allí el Espíritu Santo ora por usted y por alguien más. Amén. Amen. Dit is de tijd waarin ik vaak in tongen spreek. Y ese es el tiempo en cuando yo a menudo hablo en lenguas. Omdat ik niet weet hoe ik voor mezelf of de anderen moet bidden. Porque en ese momento yo no sé exactamente qué debo orar por esa otra persona y hasta ni por mí mismo. Laten we lezen wat de Bijbel zegt. Miremos lo que la Biblia nos dice. Kijk naar Romeinen hoofdstuk 8, vers 26 tot en met 27. Veamos Romanos 8, 26 y 27. Amen. Romeinen hoofdstuk 8, vers 26 en 27. Amén. En vers 26, en desgelijks komt ook de geest onze zwakheden mede te helpen, want wij weten niet wat wij bidden zullen, gelijk het behoort, maar de geest zelf bidt voor ons met onuitsprekelijke zuchtingen. Y de igual manera el Espíritu nos ayuda en nuestra debilidad, pues qué hemos de pedir como conviene, no lo sabemos, pero el Espíritu mismo intercede por nosotros con gemidos indecibles. Vers 27, en die de harten doorzoekt, weet welke de menings des geestes zij, terwijl hij naar God voor de heiligen bidt. Dice el 27, mas el que escudriña los corazones sabe cuál es la intención del Espíritu, porque conforme a la voluntad de Dios intercede por los santos. Amén. Deze vers vertelt ons dat ook al zijn de woorden geen woorden die wij kennen, Este versículo que nos está diciendo que aunque las palabras que salgan de nosotros son palabras que nosotros no conocemos, wij toch begrijpen wat de geest zegt. con todo y eso podemos entender lo que el Espíritu dice. Amen. Ik heb voor mezelf en voor anderen in de geest gebeden. Yo he orado por mí mismo, pero también por otros en el Espíritu. En ik begreep de woorden die ik uitsprak niet.
Y yo no entendí en el momento las palabras que yo decía. Maar ik begreep waarvoor de geest bad, praise God. Pero yo sí podía entender por qué el Espíritu oraba, gloria a Dios. Nou, kan dit gebeuren in uw dagelijks gebed? Esto puede ocurrir en tu oración diaria. Amen. Ja, het kan ook gebeuren in uw dagelijks gebed. Amén. Sí que es cierto que puede ocurrir en tu oración diaria. Amen. Maar er zijn ook momenten waarop u de behoefte voelt om specifiek te bidden voor een behoefte in uw eigen leven. Amén. Pero llegará un momento también en que tú vas a sentir esa necesidad por hacer una oración específica, por una necesidad específica en su vida. Of te bidden in het leven van iemand anders. En dat is voorbidden. Voorbeden. Y orar por alguien más. Y eso es como esa intención. Amén. Amen. Dus waar ik mij op wil richten is ons dagelijks gebed. Y eso en lo que yo me quiero dirigir es a esa oración nuestra diaria. Amen. Het is zo belangrijk dat u dagelijks voor uzelf moet bidden. Moet bidden. Hermano, porque es tan importante, hermano, que tú ores por ti mismo diariamente. Amen. Ik geloof dat Jezus in Matthäus hoofdstuk 6 ons enkele richtlijnen geeft. Yo creo que el Señor Jesús también en Mateo 6, Él nos quiere dar como una dirección en esto. Over hoe dit gebed gedaan moet worden. De cómo la oración se debe de hacer. Amén. Amen. Maak je Bijbel open naar Matthäus hoofdstuk 6, vers 1 tot en met 8. Y vamos a abrir la Biblia en Mateo 6, versículos del 1 al 8. Amén. Nou, luister goed. In deze versen geeft Jezus ons een richtlijn over hoe wij niet moeten bidden. También el Señor, pongan mucha atención porque también el Señor nos muestra aquí esa dirección que nosotros no debemos de tomar durante la oración. Amen. Laten we dat lezen. Matthäus hoofdstuk 6, vers 1 tot en met 8. Leamos Mateo 6 del 1 al 8. Vers 1. Heb acht dat gij uw almoes of gebed niet doet voor de mensen om van hun gezien te worden. Anders zo hebt gij geen loon bij uw Vader die in de hemelen is. Dice, guardaos de hacer vuestra justicia delante de los hombres para ser visto de ellos. De otra manera no tendréis recompensa de vuestro Padre que está en los cielos. Vers 2. Wanneer gij den almoes of gebed doet, zo laat voor u niet trompetten, gelijk de gevreesden in de synagogen en op de straten doen, dat zij van de mensen geëerd mogen worden. Voorwaar zeg ik u, zij hebben hun loon weg. Dice el 2, cuando pues des limosna no hagas tocar trompeta delante de ti como hacen los hipócritas en las sinagogas y en las calles para ser alabados por los hombres. De cierto os digo que ya tienen su recompensa. Vers 3. Maar als gij almoes of gebed doet, zo laat uw linkerhand niet weten wat uw rechter doet. Dice el 3, mas cuando tú des limosna no sepa tu izquierda lo que hace tu derecha. Vers 4. Omdat uw almoes in het verborgen zij, en uw Vader die in het verborgen ziet, die zal het u in het openbaar vergelden. Para que sea tu limosna en secreto y tu Padre que te ve en lo secreto lo recompensará en público. Amén. En wanneer gij bidt, zo zal gij niet zijn gelijk de gevreesden, want die plegen gaarne in de synagogen en op de hoeken der straten staande te bidden, opdat zij van de mensen mogen gezien worden. Voorwaar ik zeg u, dat zij hun loon weg hebben. Dice, y cuando ores no seas como los hipócritas, porque ellos aman el orar en pie en las sinagogas y en las esquinas de las calles para ser vistos de los hombres. De cierto os digo que ya tienen su recompensa. Vers 6. Maar gij, wanneer gij bidt, gaat in uw binnenkamer en uw deur gesloten hebbende, bid uw Vader, die in de verborgen is, en uw Vader, die in het verborgen ziet, zal het u in het openbaar vergelden. Dice el 6, mas tú cuando ores entra en tu aposento y cerrada la puerta ora a tu Padre que está en secreto, y tu Padre que te ve en lo secreto te recompensará en público.
En als gij bidt, zo gebruik geen edel verhaal van woorden, gelijk de hedenen, want zij nemen dat zij door hun veelheid van woorden zullen verhoord worden. Y dice el 7, y orando no uséis vanas repeticiones como los gentiles que piensan que por su palabrería serán oídos. Amen. Vers 8 wordt dan hun niet gelijk, want uw vader weet wat gij van nodig hebt, eer gij hem bidt. No os hagáis pues semejantes a ellos, porque vuestro Padre sabe de qué cosas tenéis necesidad antes que vosotros la pidáis. Amén. Amen. De eerste dat Jezus over sprak was: bid niet om gezien te worden. Lo primero que el Señor habló aquí es, no ores para ser visto. Amén. Amen. Met andere woorden, u bidt zodat mensen kunnen zien dat u bidt. O sea, en otra palabra, que tú oras es nada más para que otros vean que tú oras. Amen. Nou, er zijn momenten in de kerk dat wij samen bidden. Porque sí que hay momentos en la iglesia cuando oramos juntos. Dit is geen individual gebed. Allí no estamos hablando de una oración individual. Er is ook een tijd in de kerk dat wij individual zullen bidden. Y hay también tiempos en la iglesia en que oramos individualmente. Dit is wanneer wij geroepen worden om te komen bidden. Cuando, por ejemplo, se te llama adelante a orar. Er is ook een tijd waarbij tijd neemt voor de kerk te bidden. Y también hay tiempo cuando sacamos ese lugar para orar por la iglesia. In al deze situaties zien wij elkaar bidden. Y en todas estas situaciones vemos la situación de el orar juntos. Amen. Nou, dit is niet waarover Jezus het heeft. Pero aquí no está, esto no se refiere a lo que el Señor Jesús estaba diciendo en el texto. Wat Jezus bedoelt is wanneer u bidt, maar u wilt dat anderen zien dat u bidt. Lo que el Señor quiere decir aquí es que es cuando alguien ora, pero solo con la intención de que otras personas le vean que ora. Amen. Amen. Nou, ik moet even iets persoonlijks zeggen. Yo quiero añadir algo aquí que es personal. En er is iets wat velen van jullie doen waarvan ik weet dat het jullie gewoonte is. Y es algo que muchos de vosotros hacéis, pero yo pienso que quizás sea vuestra costumbre. En je moet begrijpen, ik keur dit niet goed. Y quiero que lo entiendan, no es que yo lo apruebe del todo. Het is wanneer u te laat in de kerk komt. Te laat. Ja, het is wanneer u te laat in de kerk komt. Por ejemplo, cuando tú llegas tarde a la iglesia. En de dienst is begonnen. Y que por ejemplo, el culto ya ha empezado. Wij zijn in het midden van de zangdienst. Y estamos en medio de las alabanzas. En u komt en u knielt om te bidden. Y tú vienes y te arrodillas a orar. Nou, naar mijn mening, bid u om gezien te worden. Les digo yo, para mi opinión, en ese caso, lo haces para ser visto. Dus niemand is aan het bidden behalve u. Porque en ese momento ya nadie está orando, sino solo tú. Er is geen reden om te bidden omdat de kerk is al begonnen. Porque ya no hay razón, o sea, para ponerse a orar cuando ya la iglesia, el culto ha empezado. Het ziet geestelijk uit, maar het dient geen doel. Se ve muy espiritual, pero ¿cuál es el objetivo? Zie, het is beter om op tijd te komen voordat de kerk begint om te bidden. Hermano, porque les digo que es mejor que venga temprano para orar cuando la iglesia junta empieza a orar, amén. Dat is de tijd wanneer je moet bidden. Ese es el tiempo para ti, para entrar en oración, amén. Amen. Praise God. Nou, in vers 2 en in vers 5 spreekt Jezus over degene die luid bidden om gehoord te worden. Y en el versículo 3, vers 2 of 3. En in vers 2 en ook in vers 5 spreekt Jezus over degene die luid bidden om gehoord te worden.
Y en el versículo 2, pero también el versículo 5, el Señor habla sobre aquellos que oran, pero oran sin ganas, digamos, Amen. ¿no? Nou, dit Solo is para ser niet. oídos. Ja, they bid luid om gehoord te Oh, worden. Mhm. louder. Luid. Luid. No, perdón. Sí, sí, o sea, no, lo dije mal. Que oran muy duro, o sea, oran durísimo solo para ser oídos. Amen. Dit is niet hetzelfde wanneer wij samen met één stem bidden in de kerk. Porque eso no es lo mismo cuando decimos vamos a orar juntos a una sola voz en la iglesia, amén. Wij verheffen samen onze stemmen. Y en ese momento todos levantamos, pero juntos nuestra voz. Amen. Neem als voorbeeld Handeling hoofdstuk 4 en vers 24. ¿Vel qué? Handeling hoofdstuk 4 Ándale. en vers 24. Toma como ejemplo lo que está escrito en Hechos 4:24, amén. Handeling hoofdstuk 4 vers 24. En als deze dat hoorden, hieven zij eendragelijk hun stem op tot God en zeiden, Heere, gij zijt God, die gemaakt hebt de hemel en de aarde en de zee en alle dingen die dezelfde zijn. Amén. Dice, y ellos, habiéndolo oído, alzaron unánimes la voz a Dios y dijeron, soberano Señor, tú eres el Dios que hiciste el cielo y la tierra, el mar y todo lo que en ellos hay. Zij waren samen aan het bidden. Entonces, hermano, ellos estaban allí orando juntos, unánimes. Wij bidden samen als kerk en wij heffen samen onze stemmen in gebed. Nosotros oramos juntos como iglesia y levantamos juntos nuestro clamor en oración. Amen. Dit is toegestaan in de kerk. Y como vemos, esto sí que es permitido en la iglesia. Amen. It's good that the kerk samen bidt. Porque es bueno que la iglesia ore junta. It is good om onze stemmen samen in één stem tot God te verheffen. Porque es bueno que nosotros juntos, unánimes, levantemos juntos la voz en oración. Amén. Het helpt ons om verenigd te zijn. Esto nos ayuda para tener ese sentimiento de estar unidos. Amén. Het is verkeerd als wij het doen zodat anderen weten wat wij doen. Wat Pero wij bidden. sí que es equivocado cuando lo hacemos solo para que otros noten lo que nosotros estamos haciendo o por lo que estamos orando. In other words, alleen om gezien te worden. En otras palabras, solo para ser vistos. Amén. Amen. Nou, in vers 7 zegt Jezus dat wij geen edelherhollingen mogen doen tijdens het bidden. Amén. Y el versículo dice, el 7, pongan cuidado, no uséis vanas repeticiones. Amen. En herhalende gebed is wanneer u steeds dezelfde woorden herhaalt. Hermano, vanas repeticiones es cuando tú te acostumbras a orar y siempre dices lo mismo. Ik ben ook heel voorzichtig met dat, ook in mijn eigen gebed. Por eso yo también soy muy cuidadoso también hasta con mi propia oración. God heeft mij, convicted? Overtuigd. God heeft mij overtuigd dat het idee van constant praise God, praise God, praise God, praise God, praise God, praise God, Dat was niet goed. Dat is ook niet goed. El Señor a mí me ha convencido de que, por ejemplo, esta forma de decir, por ejemplo, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, que no es la manera. Neem tijd om echt God te aanbidden. Piense en la manera de verdad de alabar a Dios. Amen, praise God. Er is zoveel goede dingen je kan wel over God zeggen, praise God. Amen. Porque hay tantas cosas buenas y positivas que tú puedes decir sobre Dios, hermano. Amen, amen, amen. And you know, in the katholieke religie, y les digo que en la religión católica hebben zij een rozenkrans die gebedskralen zijn. Ellos tienen ese rosario que tienen esas pepitas de oración. Je weet wat dat is, broer? Ja. Rozen? Oké, amen. Ja.
El rosario, Deze ya. kralen vertegenwoordigen gebeden die u keer op keer moet zeggen. Y cada pepita del rosario representa una y otra oración que tú una y que otra vez tienes que repetir y repetir. Zie, dat is niet de manier waarop Jezus ons leerde bidden. Pero como vemos que esa no es la manera como el Señor nos ha enseñado a nosotros a orar. Zie, de manier waarop Jezus wil dat wij dagelijks bidden, Porque la manera como el Señor quería que nosotros orásemos diariamente is op een persoonlijke manier. es que lo hagamos primero de una manera personal. En vers 6 zegt hij dat wij in onze gebedskamer moeten binnengaan. Porque en el versículo 6 él nos lo aclara diciendo que entra en tu aposento. Amén. Zie, uw dagelijks gebed is een persoonlijk gebed waarin u met God communiceert. Entonces tu oración diaria es una oración personal con la que, en la que tú le oras a Dios. Amén. Zie, dit is het gebed dat Jezus zijn discipelen leerde bidden. Y este es el tipo de oración que el Señor Jesús le estaba enseñando a los discípulos para orar. Amen. Nou, laten wij kijken naar de manier waarop Jezus zijn discipelen leerde te bidden. Vamos a orar la manera como el Señor Jesús le enseñaba a sus discípulos para que orasen. Zie, er zijn 6 delen van het gebed dat Jezus onderwees. Porque hay 6 partes de la oración que el Señor Jesús enseñó. Amen. Nummer 1. Begin uw gebed met het erkennen van Gods heiligheid en grootheid. Número 1. Empieza reconociendo la santidad y la grandeza de Dios. Matthäus hoofdstuk 6, vers 9. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd. Mire Mateo 6, 9, como dice, Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Begin uw dagelijks gebed met aanbidding, praise God. Entonces empieza siempre tu oración diaria exaltando a Dios, amén. Aanbid hem in zijn heiligheid en grootheid, praise God. Exáltalo en su santidad y en su grandeza, amén. Nou, persoonlijk gebruik ik graag woorden die God beschreven en die in de Bijbel voorkomen. Personalmente yo trato de usar generalmente palabras que nuestro mismo Señor nos ha enseñado en su palabra, amén. Net als groot is de Heer en zeer te prijzen. Como grande es el Señor y digno de alabar. Heilig, heilig is de Heer God almachtig. Santo, santo es nuestro Dios todopoderoso. Wie is, wie was en die nog zal komen. Quien es, quien era y quien ha de venir, amén. U hebt alle dingen geschapen en voor u zijn zij geschapen. Tú lo has creado todo, Señor, y es creado por ti y para ti. De Bijbel is vol met woorden om God groot te maken. Hermano, y así vemos que la Biblia está llena de palabras o frases de cómo engrandecer y exaltar a nuestro Dios. Amen. Nummer 2. Bid dat Gods heerschappij en doel wordt gevestigd. Número 2. Dale al Señor que establezca, o pídele que establezca su reino y el propósito de Dios aquí en la tierra, amén. Amen. Bid dat Gods heerschappij en doel wordt gevestigd. Ora para que se establezca su objetivo y su propósito se confirme, amén. In Matthäus hoofdstuk 6 vers 10 says, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo op de aarde. Como lo dice Mateo 6:10, dice, venga tu reino, hágase tu voluntad como en el cielo, así también en la tierra. Bid dat God degene die over ons heersen zullen leiden. Hermano, pídele a Dios que esas personas que nos van, digamos, como a gobernar. En dat zij beslissingen zullen nemen die volgens het woord van God zijn. De que estas personas tomen decisiones de acuerdo a como está en la palabra de Dios. Amen. Bid voor onze regering. Amen. Entonces, ora por nuestros gobiernos. Bid voor je gemeente. Ora por tu ayuntamiento, tu alcaldía. Amen.
Bid dat God's wil in onze eigen leven gebeurt. Y pide que su voluntad se haga en nuestra vida, amén. Amen. Dat wij zullen doen wat Hij wil en niet wat wij willen. Niet. Que nosotros habremos de hacer lo que sea su voluntad y no lo que nosotros querramos, amén. Amen. Praise God. Number Amen. 3, praise God. Número 3.3. Amen. Vraag God om te voorzien in wat je nodig hebt. Pídele a Dios que te provea lo que tú necesitas. Matthäus hoofdstuk 6 vers 11 zegt, geef ons heden ons dagelijks brood. Mire el ejemplo Mateo 6:11. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy. Amen. Heb je dat gelezen? Halleluja. ¿Lo has leído, hermano? Geef ons heden op vandaag ons dagelijks brood. Que danos hoy, ¿no? Ahora, el pan nuestro de cada día. Dit is wat ik vandaag nodig heb. Porque eso es lo que yo necesito hoy día. Ik ga nergens anders voor bidden. Yo no voy a pedir por nada más, ninguna otra cosa. Als ik een probleem heb, Si yo tengo, por ejemplo, un problema, zal ik dat op een ander moment aan hem voorleggen in gebed. yo se lo pondré al Señor, se lo traeré a Él en oración, pero en otro momento. Ik zal voorbidden doen voor mijn probleem. Y yo haré como una intención de lo que va a ser mi problema, amén. Ik zal een special tijd nemen om te bidden voor mijn probleem. Yo sacaré un tiempo especial para orar por mi oración, amén. Sí, amén. Maar nu ben ik aan het bidden voor mijn dagelijks nood. Pero ahora voy a orar por mi pan diario, amén. Nou, het kan wel zijn dat u hebt een dagelijks nood waar het is voor die dag een probleem. Quizás tú piensas que ese pan diario es como ese problema tuyo diario. Maar wat ik bedoel is een heel groot probleem dat u bent dagelijks voor aan het bidden voor. Pero yo lo que estoy queriendo decir aquí es de un problema que tú tienes por el cual tú pedirías a diario. Neem special tijd voor dat, praise God. Para eso saca un tiempo especial de oración, amén. Zie, op dit moment moet ik bidden voor mijn dagelijks behoeften. Behoeften, ja. Pero en este momento yo tengo que concentrarme en mis necesidades diarias, como básicas. Zie, veel van de dingen die u dwars zitten. Hermano, porque muchas cosas que en este momento están en tu camino, moet u apart in gebed nemen. Estas cosas las debes de traer en oración, pero como sacar un tiempo aparte. Zie, hier maakte ik mijn fout toen ik eerst tot de Heer kwam. Porque aquí fue donde yo cometí un error cuando yo por primera vez vine al Señor, amén. Ik probeerde voor alles tegelijk te bidden. Porque yo quería orar por todo al mismo tiempo. Zie, wat ik moest leren was op verschillende momenten meer te bidden voor verschillende dingen. Pero lo que yo debí de aprender es de orar en su momento por diferentes cosas, amén. Zie, wij moeten leren om special tijd te nemen voor deze dingen, praise God. Nosotros tenemos que aprender a orar en unos momentos especiales por este tipo de cosas, amén. So wanneer u voor uw probleem een special tijd neemt om te bidden, porque cuando tú sacas un tiempo especial para ese problema de oración, ben je bezig op dat probleem echt te richten. y entonces en ese momento tú vas a estar ocupado solo dirigido en oración en ese problema. En te concentreren, praise God. Y te puedes concentrar en ello. Because here is a probleem that meeste van ons hebben. Pero ese es el problema que la mayoría de nosotros tenemos, amén. See, wij moeten ons leven plannen rondom ons werk. Rondom ons werk? Ja, werk. Ja, wij moeten ons leven, gebedsleven plannen rond ons werk. Rondom ons werk. Nosotros tenemos que porque nosotros tenemos que planear nuestra vida de oración en torno a nuestro trabajo, amén. Misschien komt dit bekend voor, praise God.
Quizás a ti te suene esto algo conocido, Je staat morgen op en om te gaan bidden. porque quizás tú te levantes mañana por la mañana y vas a orar, En als u bent zoals ik was, y si tú oraras como yo fui, heb ik geprobeerd voor te veel dingen te bidden. Mhm. primero yo intentaba orar por muchas cosas a la vez. En omdat ik wilde bidden voordat ik naar mijn werk ging, Y como yo quería orar antes de y dirigirme a mi trabajo, had ik nooit het gevoel dat ik genoeg gebeden had. yo siempre me iba con ese sentimiento de que no oré lo suficiente, Ik probeerde alles te doen in mijn dagelijks gebed. porque yo intentaba ponerlo todo hacerlo todo en mi oración diaria, amén. Terwijl wij op een ander moment tijd moeten maken om voor andere zaken te bidden. Pero mientras que yo tenía que sacar tiempo aparte para otras necesidades, amén, de mi vida. Ja. Ik moest leren om een dagelijks gebed te doen. Entonces yo tuve que aprender a hacer oraciones diarias En dan op een ander tijdstip voor die andere dingen bidden. Mhm. pero de esa misma manera en otro momento del día sacar tiempo para otro tipo de necesidades. Amen. Weet je wat het betekent om zonder ophouden te bidden? ¿Sabe qué significa orar sin cesar? Dit is ook iets dat veel mensen begrijpen niet. Y esto es otra cosa que muchas personas no entienden tampoco. Bidden zonder op te houden betekent niet dat u 24 uur per dag bidt. Orar sin cesar no significa, hermano, que tú debes de sentarte a orar 24 horas al día. Het betekent elke keer dat u bidt, dat u voor hetzelfde bidt totdat God antwoordt. Significa que tú vas a orar. No, brother, ven Yeah, quiet. I'll say it again. Yeah, Amen. I thought it might be a little long. Sorry, brother. Bidden zonder op te houden betekent niet dat je 24 uur per dag bidt. Como dijo el hermano, orar sin cesar no significa que tú vas a estar orando 24 horas al día. Het betekent elke keer dat je bidt, Significa sí que cada vez que tú ores, dat u voor hetzelfde bidt totdat God antwoordt. de que tú oras por lo mismo hasta que el Señor te dé la respuesta de eso. Amén. Amen. Totdat God geeft antwoord Op je op your nood. nood. Hasta que el Señor te dé la respuesta sobre esa necesidad. Amén. U zal er misschien weken of Y quizás maanden esto sí que te tome quizás semanas, quizás te tome meses, of zelfs jaren moeten over bidden. hermano, y hasta años te puede tomar orar por esa necesidad. Maar blijf bidden, praise God. Pero permanece haciéndolo, hermano. Nummer 4 van onze dagelijks gebed. Punto número 4 sobre nuestra oración diaria. Vraag God om u te vergeven en anderen die u onrecht hebben aangedaan te vergeven. Pide a Dios que te perdone y perdona a los que te han hecho daño. Amen, praise God. Matthäus hoofdstuk 6 vers 12 zegt, en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. Como lo dice Mateo 6:12, dice, y perdónanos nuestras deudas como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Zie, daarom moeten wij onze dagelijks gebed niet overslaan. Por eso, hermano, es que no podemos, digamos, saltarnos nuestra oración diaria. Wij moeten God dagelijks vragen om vergeving. Porque tenemos que pedirle a nuestro Dios a diario por perdón, amén. Amen. Maar wij mogen niet vergeten dat vergeving alleen kan verkregen worden Pero no podemos olvidar que ese perdón se nos es otorgado solamente als wij bereid zijn degene te vergeven die ons onrecht hebben aangedaan. si nosotros estamos dispuestos a perdonar también a aquellos que nos han hecho, nos han ofendido también, amén. Amen. Nou, Injustamente. het is niet moeilijk om anderen te vergeven.
Porque is niet moeilijk, hè? Ja, Nee, het is niet moeilijk. moeilijk. Oké. No es Voor mij soms difícil. wel. Zeg het weer. Oké, no, Het yo is niet entiendo. moeilijk om anderen te vergeven. Ya, es que no es que sea difícil, hermano, el perdonar a otros, amén. Die foute, slechte dingen doen. De que comete errores y que hace cosas malas, amén. Maar het is moeilijker om iemand te vergeven Amén. Pero sí que es más difícil de perdonar a alguien die ons iets heeft aangedaan. que nos ha hecho a nosotros ya personalmente. Ik kan wel mijn buurman vergeven voor de slechte dingen die hij doet. Yo ya perdoné, por ejemplo, mi vecino por las cosas malas que él hace. Maar wanneer hij doet iets tegen mij, Pero cuando ya lo que él hace es algo personal, es algo conmigo, daar is de strijd. allí allí hay una lucha. Ik moet hem vergeven, praise God. Pero debo de perdonar, amén, gloria a Dios. Amen, praise God. Sla dit deel nooit over, praise God. Nunca te saltes esta parte, hermano. Amen. Elke Amen. keer in je dagelijks gebed neem tijd om vergeving te vragen. Amén, porque cada día en tu oración diaria toma ese tiempo para pedir ese perdón. En maak je hart vrij en vergeef andere mensen. Y haz que tu corazón sea libre perdonando también a otras personas. Amén. Amen. Nummer 5. Punto número 5. Vraag om kracht om verleiding te weerstaan. Pide fuerzas para resistir la tentación. Amen. Matthäus hoofdstuk 6, vers 13 zegt: En leid ons niet in verzoeking, maar verloos ons van de boze. Dice Mateo 6:13, y no nos metas en tentación, mas líbranos del mal. Amén. Amen, amen. Dit is ook iets dat wij moeten doen, praise God. Amen. Eso también es algo que nosotros debemos de hacer. Amén. Amen. Dagelijks vraag voor kracht om verleiding te weerstaan. De pedirle a Dios diariamente que nos des fuerza para poder resistir la tentación. Amén. Praise God. Wij hebben dit kracht nodig, praise God. Hermano, porque necesitamos esa fuerza, amén, ese poder, amén. En is daar als wij hoeven alleen voor te vragen, praise God. Pero ¿saben qué? Que lo único que tenemos que hacer es pedirlo, amén. Amen. Zie, wij weten allemaal wat ons het meest verleidt. Nosotros, la mayoría de nosotros sabemos qué es lo que más nos tienta a nosotros, amén. So waarom vragen wij God dan niet om ons te helpen met onze zwakheden? Entonces, ¿por qué no pedirle a nosotros, a Dios, sobre esas debilidades nuestras, amén? Waarom vragen wij God niet om ons weg te houden van de dingen waarmee wij het meest door in verleiding komen? Amén. ¿Por qué no pedirle a Dios que nos mantenga a nosotros alejados, amén, distanciados de esas cosas que es lo que más nos tienta, amén? Zie, wij moeten aan God toegeven dat wij daarmee worstelen. Pero primero tenemos que pedirle al Señor y reconocerlo para que Él batalle por nosotros, amén. God kent onze zwakheden al. Porque claro que el Señor conoce todas nuestras debilidades. Maar het is good om het te bekennen, praise God. Pero qué bueno que es confesárselas, amén. Zie, toegeven dat u een probleem hebt. Reconocer, hermano, que tú tienes ya un problema. Is de eerste stap om het te overwinnen. Es el primer paso para obtener la victoria. Amen. En onze laatste punt vanavond is: Y el último punto de esta noche es, hermanos, beëindig uw gebed door toe te geven dat God de controle heeft over uw leven. termina tu oración admitiendo que Él tiene el control de tu vida. Amen. Matthäus hoofdstuk 6, vers 13. Mateos 6:13. Want u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid en de eeuwigheid. Amen. Dice así, porque tuyo es el reino y el poder y la gloria por todos los siglos. Amén. God heeft
alles under control. Hermano, el Señor tiene todo bajo control, amén. Want u is het koninkrijk. Porque a ti pertenece el reino, amén. Amen. Het is zijn koninkrijk. O sea, es su reino, amén. Amen. Hij maakt de regels en alleen God neemt de beslissingen. O sea, Él es el quien hace las reglas y solamente Él, nuestro Dios, es el que toma las decisiones. Amén. Amen. Want u is de kracht. Porque para ti es el poder, amén. Amen. God heeft alle macht. Dios tiene todo el poder, amén. Want hij is God almachtig. Porque Él es el Dios todopoderoso. Niemand heeft de macht om te veranderen wat hij beslist. Porque nadie tiene el poder de cambiar aquello que Él ya ha decidido. Want u is de heerlijkheid, praise God. Porque para ti es toda la gloria, amén. See, God deelt zijn glory met niemand. Y sabemos que Dios no comparte su gloria con nadie, amén. Als hij iets doet in ons leven, Y si Él hace algo en nuestras vidas, ontvangt hij alle glory. Amen. entonces a Él sea toda la gloria, amén. Hij ontvangt alle eer, praise God. Él reciba toda la honra, amén. Gloria a Dios. Amen. Wij moeten ons gebed afsluiten door hem te danken. Debemos entonces de cerrar siempre nuestra oración agradeciéndole Dat hij de leiding en control over ons leven heeft. de que Él tenga el control y las riendas de nuestras vidas, amén. Amen. Wij moeten erkennen dat God de controle heeft. Amen. Debemos de reconocer que Dios tiene el control sobre nuestras vidas, amén. Wij moeten het zeggen en geloven, praise God. Nosotros tenemos que decirlo, pero creyéndolo, amén. Zie, dit is ons dagelijks gebed. Entonces, y esta es nuestra oración diaria, hermanos. Jezus heeft ons geleerd hier hoe te bidden. El Señor nos enseñó aquí en estos versículos la manera de cómo debemos orar. Hoe lang duurt dit gebed? ¿Y qué tan larga entonces debe ser la oración? Ik geloof niet dat het lang hoeft te duren. Yo creo que no tiene que ser una oración larguísima. U zou het makkelijk in 15 minuten kunnen doen. Creo que tú la puedes sacar en 15 minutos, amén. Het kan zelfs een half uur duren. O puedes tomarte hasta media hora. Zie, de tijdslimit is niet belangrijk. Hermano, pues les digo que el tiempo límite no es algo que sea importante, Want dit is iets dat wij moeten begrijpen. porque esto es algo que nosotros debemos de entender bien. Want ik weet hoe dit een belemmering kan zijn bij het bidden. Porque yo mismo puedo ser, digamos, como un tropiezo en mi propia oración, amén. Zie, ik weet dat ik jarenlang heb geworsteld met hoeveel tijd ik heb jarenlang geworsteld. Porque yo mismo tuve esa lucha durante muchos años Met hoeveel tijd ik aan mijn dagelijks gebed besteedde. de cuánto tiempo debía de invertir en mi oración diaria. Toen ik een jonge christen was, ik worstelde ermee. Pero cuando yo era un cristiano joven aún, yo luchaba con esto. Maar het voorbeeld dat Jezus gaf was heel kort. Pero el ejemplo que el Señor dio fue en realidad corto. Zie, wat wij moeten begrijpen Entonces debemos de entender, hermanos, is dat dit niet hetzelfde is wanneer wij voorbidden doen. Voorbeden doen. Voorbeden doen. esto no debe ser lo mismo cuando nuestra oración es de intenciones, amén. Amen. Wanneer we de tijd nemen om voor onze problemen en voor mensen te bidden. Porque nosotros debemos de sacar el tiempo para orar por nuestro problema o por personas, amén. Als voorbeeld, wij hebben een gebedsgroep die 's ochtends van 6 tot 7 uur voorbeden doet. Por ejemplo, nosotros tenemos un grupo de oración que por la mañana tenemos un tiempo de oración, amén. Amen. Dat duurt een uur, praise God. Pero esta oración solo dura 1 hora. Zij bidden voor verschillende dingen. Allí se ora por diferentes cosas.
Dat is geen dagelijks gebed. Esto no, y esta no, misma no es no es nuestra oración diaria, amén. Zie, mijn uitdaging aan u is om een dagelijks gebed in te stellen. Porque perdón, brother, sorry. Mijn uitdaging aan u, Uitdaging. Ok, porque el reto que yo tengo para contigo es om een dagelijks gebed in te stellen. es de que tú, digamos, como que planifiques tu oración diaria, amén. Probeer dit bij voorkeur 's ochtends of voordat je gaat slapen te doen. O sea, preferiblemente hazlo en las mañanas o antes de irte a dormir. Dit is afhankelijk van uw baan. Pero esto también depende, por ejemplo, de tu trabajo. Dus ik weet dat sommige mensen werken 's nachts. Porque como sé, muchas personas trabajan en horarios nocturnos. Maar houd je dagelijks gebed kort. Pero mantén tu oración diaria a un tiempo corto. Amen. Net als Jezus heeft ons geleerd om te bidden. Como el Señor nos enseñó a nosotros para hacerlo, amén. Amen. Praise God. Als u na uw dagelijks gebed om iets anders wilt bidden. Porque si en tu oración diaria o nocturna quieres orar por algo diferente, bid then, praise God. Hazlo también, amén. Bid for the behoefte in your leven. Ora por todas esas necesidades de tu vida. Maar bid dagelijks for yourself. Amen. Pero, hermano, sí ora a diario por ti mismo. Zie, ik geloof dat als wij onze dagelijks gebed zullen bidden. Yo creo que nuestra oración diaria, nosotros oraremos, Ik geloof dat als wij onze dagelijks gebed zullen bidden. Yo creo que si nosotros oramos nuestra oración diaria, dat het ons zal aanmoedigen, de que esto nos habrá de animar a nosotros, om meer voor iets anders te bidden. Eso nos animará más para orar por otras cosas, amén. En ook op andere momenten te bidden. Y también para sacar otros momentos para orar, amén. Zie, dagelijks gebed bereidt ons voor om dieper te gaan bidden. Porque nuestra oración diaria nos prepara a nosotros para entrar en tiempos de oración más profundos, amén. Het zal een patroon creëren voor meer gebed. Y esto creará un patrón en nuestras vidas de más oración, amén. Amen. Gebed verandert dingen. La oración cambia las cosas, hermanos. En laat die verandering in mij beginnen. Y deja que ese cambio empiece en mí, amén. Amen. Ik hoop dat je wel begrepen wat ik probeer u te leren vanavond. Yo espero que tú hayas podido entender lo que yo quería que tú entendieses hoy. Wat Jezus heeft ons geleerd was een dagelijks gebed. Lo que el Señor nos enseñó con su oración diaria It's a persoonlijk gebed tot God. es que es una oración personal de nosotros con Dios. Ik bid mijn persoonlijk dagelijks gebed niet in de kerk. Yo mi oración diaria no la hago en la iglesia. Dat is mijn gebed dat ik bid hier thuis. Halleluja. Porque esa es mi oración, la que yo hago aquí en mi casa, amén. Ik bid voor andere dingen, praise God. Claro que oro por otras cosas. Maar ik neem een special tijd voor dat. Pero para esas otras cosas saco un tiempo especial, amén. Dit gebed is meer gericht op mijzelf. Porque esta oración diaria está más dirigida a mí mismo. Ik vraag voor God voor mijn noden in mijn leven. Yo le pido a Dios por mis necesidades en mi vida, amén. Ik vraag God om mij te vergeven. Le pido a Dios que me perdone. En ik vraag God om de andere mensen te vergeven dat heeft mij verkeerd gedaan. Y también le pido a Dios que me ayude a perdonar a otras personas que han hecho cosas contra mí, amén. Ik vraag God om mij te helpen om zijn wil te doen. También le pido a mi Dios que me ayude para hacer su voluntad. Ik vraag God om mij niet in de verleiding te komen.
Y yo también le pido mucho a Dios que no me permita caer en tentación. See, that's my dagelijks gebed. Esa es mi oración diaria, amén. Praise God. Gloria a Dios. Als je hebt vragen, ik denk het is goed, als je hebt een vraag over dit, ik wil de tijd openstellen voor dat nu. Si alguien tiene alguna pregunta, quisiera sacar un momento para responderle, amén. Ik hoop dat was goed begrepen. Pero espero que lo hayan entendido todos bien, amén. Praise God. Gloria a Dios. Brother Victor, heb je wel ook goed begrepen wat ik probeer uit te leggen? Ja, nee, ik heb begrepen wat u heeft uitgelegd. Broer, Ja. ik doe mijn dagelijks gebed. Ja. Doe ik dat wat je net hebt geleerd. Ja. En wanneer ik klaar ben, en dan begin ik bijvoorbeeld, ik vraag voor Alex, voor bescherming. Juist. Ja. Ik vraag voor mijn familie, voor de redding van mijn familie. Ja. Voor kracht van mijn familieleden die net zijn familie, zijn vrouw en haar man hebben kwijtgeraakt. Is dat zo goed? Ja, dat is goed. Dat is goed. Kijk eens wat ik probeer te zeggen. Ten eerste moet je voor La hermana dice que ella ora cuando ora su oración diaria, ora por su familia, por muchas cosas. Y le pregunta que si al pastor que si está bien. El hermano le dice que si está bien, pero lo que él quería decir es, ¿ya? Ik geef een voorbeeld van mezelf. Él da un ejemplo de él mismo. Wat ik als voorbeeld toen ik ging naar mijn werk. Como, por ejemplo, cuando yo fui a mi trabajo. Ik had net genoeg tijd onderweg dat ik wel mijn dagelijks gebed doen. Yo tenía suficientemente tiempo para, entre otras, de camino también hacer mi oración diaria, amén. Maar later, toen ik thuis kwam, pero después, cuando yo llegaba a casa, kon ik wel richten op andere dingen. Ya en casa, ya podía orar direccionándome en otras situaciones de mi vida. Ik kon bidden voor wat ik ga over spreken. Por ejemplo, le pedía a Dios sobre de qué iba a hablar. Ik kon bidden voor mijn familie. O le pedía por algo especial en mi familia. Ik had ook tijd te bidden voor problemen. Misschien waar Georgette en ik samen zal over bidden. O por un problema que tuviésemos y que su esposa y él necesitaban orar en especial. Maar wat ik probeer mensen te uitdagen vanavond. Pero lo que el hermano quería era retarnos a nosotros a. Is om te leren te bidden voor hunzelf. De que aprendiésemos a orar por nosotros mismos, amén. Ik denk dat heel veel mensen vergeten om tijd te nemen voor hunzelf te bidden. Es que creo que mucha gente están olvidando de sacar el tiempo para orar por sí mismos. En de tijd te nemen om vergeving te vragen. Y también de sacar tiempo para pedir perdón, amén. De dingen die Jezus heeft hier genoemd en Matthäus hoofdstuk 6. O sea, las cosas que el Señor Jesús nombró aquí en Mateo 6, amén. Amen. Praise God. Ik weet dat wij allemaal bidden. Sabe que nosotros todos oramos, amén. Maar mijn vraag is, wanneer is de laatste tijd dat je wel voor jezelf gebeden? Pero la pregunta mía es, ¿cuándo fue la última vez que tú oraste por ti mismo? Amen. Amen. Ik hoop dat dit wel geholpen vanavond. Yo espero que esto les ayude o les haya ayudado esta noche, amén. Amen. Heeft iemand een vraag? ¿Y habrá alguien aquí con una pregunta? Amen. Praise God. Ik denk dat het duidelijk is. Ja, het is waar. Wij bidden vaak voor andere mensen, voor familie, voor andere mensen en bijna nooit voor onszelf. Ja. En eerlijk gezegd, vandaag heb ik voor het eerst na zo'n lange tijd voor mezelf gebeden. Eerlijk gezegd. Amen.